Hi baby girl. Hi, Dad. Unjani? Khona. Ndi alright nam. Into engathi awunamdla wam nje. Diniwe. Okay. Udinwe yintoni? Mna ndidinwe ngempahla. Kunini ndimxelela umama ngam. Umama wakho umxelela ngam? Umxelela ngempahla yam? Awusile, awusile uyivile wena. Itheni impandla yam? Itheni impandla? Straight. Eh? Ufuna ukubona impandla yakho. Uyangichasa. Ndithini? Straight impandla yakhe iyangichasa. Ndinempandla. Yo, tata yintoni? Uyadika yazi wena. Uyadika wena uyivile yazi. Ayadika shem. Kunini ndimxelela umama ngawe? Eh? Kunini ndimxelela umama ngawe? Umxelela ntoni? Uba wena unempandla ehlekisayo. Ndinempandla ehlebisayo. Tata uyamhlebisa umama ngale mpandla. Ndihlebisa umama ngempandla. Kahlike kum. Hlike. Tata. Ngicela uhlike kum. Funduni. Waza ndigezela ngempandla yam. Kodwa tata iteki impandla yakho. Sendiqhayela uyivile. Sukundiqhayela uyivile ithi impandla yam itheni? Iteki and mjongisa ngabantu umama. Cela uhlike kum mntanam. Hlika. Njani tata? Hlika kakuhle. Angazi tata ukuhlika. Uzawukwazi uhlika, hlika kum. Waye uzondigezela ngempandla yam. Ideki ideki mos. Iteki iteki mos. Hlika kum. Hlika.